sa Bira, Iloilo. Ipabukal na ngalan mo sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon. Hello Bira, Iloilo, this is your It's Showtime's Miss Q&A, two-time reigning Queen Reyna Salazar Comor, and I thank you, ganern. Kag padayon kita sa pagkinasadya, kag pagsaulog, subong nga Dinagyang Festival. Luyag lang naton ipabalo sa tanan nga ang aton nga live events are still subject to modification. Kung maglain ang aton nga quarantine status o kung may hinali nga pagtaas sang aton nga COVID cases diri sa syudad. Pero subong ang aton live events pandayon sa gihapon. Apang nasigurado nga nakabatay gid ang aton nga PNP, BFP kag PSTMO sa aton pag-observe sang aton nga health protocols. Kagini ang mga barantayan nga live events nga pagaywaton sa nagkalinlain nga lugar. As you bring online festivity to every Ilonggo, ululupod kita nga maglantaw sang ating nga virtual events sa aton panimalay. Ihanda ang mga pagkaon kag tipunon ang mga pamilya as we are going to experience Dinagyang Digital at the comfort of our homes. Padayon ang pagkiay-kiay kag paghalabira sa mga dalanon apang sa social media paagi sa Dagyang sa kalye real time. On sang pagtilaw, wala gid sang may makaupang sang aton tradisyon kag pagtuo as we are going to hold our virtual Religious Sadsad 2021. Viva, it's Señor! Viva, viva, it's Señor! Viva, viva, it's Señor! Viva, viva, it's Señor! It's Señor! It's Señor! Viva, viva, it's Señor! Viva, viva, it's Señor! Sa mga pasaway! Sa mga pinanay! Sa mga magkaaway! Sa mga palautan! Sa mga nagpautan! Sa mga nangutang wala tayo! Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor! Pit Señor! Pit Señor! Pit Señor! Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor! Viva, viva, Pit Señor! Sa mga ilaw! Sa mga mandarano! Tanan ini hindi matuman kung wala ang bugay sang aton mahal nga makaako. Ofdi niyo ako sa pagpasalamat kag paghalad kay Señor Santo Niño paagi sa isa ka virtual mass. Bugal naton nga ginapresentar ang mga obra maestra sa mga kilala nga Ilonggo artists. This year, we will celebrate Dinagyang with a twist. Various creative artists, 7 majestic districts, 1 Dinagyang.
man madula ang aton virtual awarding ceremony sa aton pagtakop sang aton pagsaulog sang Dinagyang Digital 2021. Apang din bala naton malantaw ang Dinagyang this year. Aton ini malantaw sa Facebook pages sang Iloilo Dinagyang, Jerry Trenyas, Iloilo City Government, kag GMA Regional TV. Woo! Exciting man gyapon ang aton pagsaulog sang Dinagyang Digital 2021. Bintaha pa kay ara kita sa aton sulod panimalay nga kung saan din kita luwas kag komportable. One Dinagyang, one Iloilo, halad para kay Señor, Santo, Niño. Bira, Iloilo! Hala, Bira, Iloilo! Pamukaw ang ngalan mo sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon. It's the most festive time of the year. Ari na ang ginabantayan sang kada Ilonggo. It's time to say Hala, Bira, Iloilo. I am Kate Chavez and we are bringing you Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo at the comfort of your homes. Hala, Bira, Iloilo! Pamukaw ang ngalan mo sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon. Padayon ang debosyon kag pagtuo sang kada Ilonggo kay Señor Santo Niño. Tion sang pagpasalamat sa padayon nga pagbato, apisar sang kabudlay nga dala sang COVID-19 pandemic. As we again celebrate the best tourism event in the Philippines, balikan naton ang Dinagyang 360 sang nagligad nga tuig with the theme Perfect Vision, celebrating the Ilonggo spirit in honor of Señor Santo Niño. Let's watch this. Kumalim sang intukod ang IFFI. Finally, ato na pagabuksan ang Iloilo Dinagyang 2020. We are Iloilo, we are Dinagyang. Hala, Bira, Iloilo. Viva, Señor, Santo, Niño. Amuni ang pinakadako nga Dinagyang Festival sa syudad sa Iloilo. Viva, Señor Santo Niño! Our Miss Iloilo Universe 2020 is candidate number 4 from Bira of Santo. Ang istorya sa Ilonggo sa pag-ampal. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! As City Mayor of Iloilo City, it is my distinct honor and privilege to declare Dagyang sa Kalderyan open.
Niño Alcalde, it is my distinct honor and privilege to hereby declare Iloilo Dinagyang 2020 open. And now, let the fun begin! Congratulations to this year's champion, Viva! Wow, grabe gid ang Dinagyang 2020. Kanami ilang balikan. Gani sa aton pagbalik naman ya, may makaupod kita nga maanyag. Stay tuned! Hala, Bira, Iloilo, Pamukaw ang ngalan mo. Sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon. Iloilo Dinagyang Digital 2021 Pamukaw sa Virtual Opening Salvo is brought to you by Iloilo City Government, Iloilo Provincial Government, More Power Corporation, JS Laison, Uswag Ilonggo, Mega World Corporation, and Panay News. Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira, Iloilo, matahong na banwak ko. Hala, Bira, Iloilo, Pamukaw ang ngalan mo. This is Mayor Jerry Treñas inviting everyone to the virtual celebration of Dinagyang 2021. Witness and hear the drumbeats roll with Pamukaw sa virtual opening salvo, 5 p.m. January 15 via our official streaming platforms. Celebrate our culture and religion as Dinagyang Festival goes digital on January 24, starting 7 a.m. One Dinagyang, one Iloilo, Hala kay Señor, Santo, Niño. This year's unique Dinagyang celebration is a clear manifestation of the resilience of the Ilonggos. Dinagyang Festival has shown to the world that it can survive the challenges that come along the way. This is because Dinagyang Festival is not just about fun and revelry, but a testament of our devotion to the child Jesus. The province of Iloilo fully supports the celebration of Dinagyang Digital 2021. Viva Señor Santo Niño!
ang ginahambal ko sa inyo kagina. With me today is the beautiful Miss Iloilo World 2020, Ann Palmares. Ann, happy Dinagyang! Happy Dinagyang, Miss Kate. Despite the fact that we are in the new normal, I can still feel the Dinagyang fever. Indeed, Ann. So padayon gid siya ang aton pag sinadya subong nga Dinagyang Festival. Though we can't massively gather just like before, we're still able to find ways to still celebrate. And we made sure na still ma-enjoy naton ang Dinagyang Festival. And Ann, can you tell us more about Dinagyang Digital? Miss Kate, in this time of new normal, Dinagyang Digital allows us to celebrate Dinagyang Festival without compromising our safety. For our live events, we are seeing to it that we are following the minimum health protocols. And somehow, for our virtual events, the advantage is that we can still watch all our performances in the comforts of our home. Yes, and so padayon gid ang aton pagsaulog sang kapistahan ni Señor Santo Niño. And as part of Dinagyang last year, bati ko may dala ka nga istorya sa aton tanan. Yes, Miss Kate. We have here our documentaries and performances of our Dinagyang tribe. And ang aton documentaries were produced by Ilonggo filmmakers as part of last year's Hala, Bira cinema, organized by Western Visayas Filmmakers Network. Ganian, hindi ta na pagpadugayon pa. Let's watch the documentary of our first tribe, Tribo Ilonganon. Okay, ready? 5, 6. Last 2, 3, 4, 5, 6, and 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Linya sa kilid. Ta, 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 ta. Pangtan, tarara, pangawa, lima mo. Sa kilid, pangtan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pangtan, ta, ta, ta. 1, 2, 3, 4. Sita, sa kilid, pangtan. Pam, pa, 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 ta, ta, ta. 1, 2, 3, 4. Pa, pa, tarara. 1, 2, 3, 4. Pumuga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 and 2, 3 and 4. Chug. Originally, the tribe was known as Tribu Lapos-Lapos, which is derived from the term Lapos and refers to the name of the people who live in the district. Our school is situated. In the year 2005, that is the mark of the birth of Tribu Ilonganon, made a daring move in joining the tougher competition, the Dinagyang contest, open category. Manage, hindi mo maplistanan, kag hindi mo mapapati ang tanan niya kabataan. Since sa kabataan naton subong, lain-lain niya karakter. Hindi mo siya bala nga isa lang ka attitude, isa mo ni lain-lain sila nga families, lain-lain nga environment. So, kinahanglan mo siya kung hindi mo man siya madala ka pahugon mo, hindi mo man madala ko sa iban nga malulo nga istorya. So, dapat kabalo kagin mag-deal kung anong characteristic of every person. Naara ko sa butang sa generations sang trainer nga sang una pwede pa may martial law ay mga kabataan para baka dusi wala lang sila sa akigan, pagdulon, pero subong as time goes by do amat-amat na naga-careful naman sa mga sa kabataan kay because of the rights of mga kids na hindi mo dapat masalitan. The artistic team, musical director, visual artist, mga costume designer po, assistant choreographer, sa production design, tanan kami ka-collaborate na for conceptualization. Actually, kung kami na, and then, sige, assignment ka mo ha, ikaw research ka, musical director ka, basta may nabalaan ka itong research based on ating of Dinagyang, pwede mo na come up, i-collaborate na sa tanan. Pagkita ko sa South, na ako na ma-materialize sa kabilugan. Kung makita ko ng landscape para ma-combine ko ng tanan ng instrumental as lubang. Pag makakreate ko sa nila, gusto kong matabo sa ilang asawat.
Kag nga akong ginamin point, kung ma-please ko akong choreographer as mabasa na namin ang music mo nang gusto ko. Ti, amo na lang akon nga natawag job well done sa akon basta ma-please kong akon artistic team because silang gatag tips akon. Art should be authoritative because there is a director and a choreographer nga ara sa babaw. Kay too much independent ang isa ka form of art, mawasag siya. Ang Dinagyang is not only a competition. Remember nga this is a devotion and kumbaga belief and passion, kumbaga hindi lang nga aton nga utok i-divert nato dito sa contest lang para lang sa award, sa kwarta and everything. Amo na gina-acknowledge ko sila pero may nga dapat pag nag-commit ka in a specific event like Dinagyang, kay religious festival ni siya, so it should be a devotion. Competition nga there are winners and learners. Winners and learners, no losers. So you learn a lot, kung maperde ka, and then pagkatapos, balik ka nga mas stronger, mas grabe yung mga conviction as an artist. That was the story behind the efforts of our tribe from Halandoni National High School. Now, let's watch their performance last year. Here is Tribo Ilonganon.
No doubt why Tribo Ilonganon was the champion in 2019, 2007, and 2006. Umpisa pa lang ni. Up next is Tribo Barriohanon. Let's watch their documentary. Ngayong hapon, ako gali si Abraham Campo, ang dance master sa Tribo Barriohanon o Barrio National High School. Practice sa kanaya karon guys, dapat pa sa 6:30 aray na kamuli. Ang experience ko bilang dance master in Tribo Barriohanon, syempre mabudlay, then stress, pero enjoy ko lang ang ako ng work as in dance master. Kung ano man ang gina-required sa ako nga choreographer nga si Sir Vincent Aina, let's follow gid tanan kung ano ang gina-required sa akin bilang as a dance master. My name is CJ Bro Partayana. Ako gali ang tribe leader sang Tribo Barriohanon sang Barrio Greve Nationalized. Udlay nga mag-tribe leader ka kay tanan na rasimo, tanan obligasyon mo, mga dancers, mga propsmen, tanan simo gid tanan simo tanan ginabasol biskan magsala ang mga dancers, simo tanan ginabasol. Pero nabaton ko kay tungod para man sa akon, hindi man para sa iba. Grabe intense ang practice naman sir kay kung magkulang mo ng warrior, hindi kami imo sa mga choreography. Tapos mag-absent lang sila nang hindi makaulag ang mga riser, mga propsmen, kulang man. Since grade 7 ko ga-join ako sang Dinagyang, pero lain-lain akong gin-join na. As time goes by, nag-organize ang tribo namon kag hindi naging siya bala ganon ka hectic sang mga schedule namon. Lain sang una nga daw sa may klase ka practice kami, pero subong daw na naging ang time bala daw na balance ngid sa akads kag sa practice ang Dinagyang diri sa Barrio National High School. Okay na ang experience sa tribo. Almost in 1 decade. Nadukulan. Worth it kid para sa akon. At na-divorce ni namon para sa school, inaugda namon tanan para magdami ang production nila for performance, for Dinagyang, and devotion nyo para kay Señor sa Pilipinas.
Kamuyad to ang istorya sa likod sang aton tribo halin sa Barrio Obrero National High School. Subong naman lang tawon naton ang ila performance last year. Ari na ang tribo Baryohanon.
done with our 2 tribes and we still have 6 tribes left. So don't go away. We will be right back. Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Iloilo Dinagyang Digital 2021 Pamukaw sa Virtual Opening Salvo is brought to you by Iloilo City Government, Iloilo Provincial Government, Congresswoman Jamjam Baronda, Department of Tourism, people of Rojas City, kaunta sa Rojas City, and Mayad Studios. Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira, Iloilo, matahong na banwak ko. Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Constant developments. Emerging industries. Non-stop innovations. More Power Iloilo is more than ready to give this ever-changing city the power it needs. Because power fuels productivity, and productivity fuels progress. Ilonggos united as one. Uplifting lives through business, employment, health and sanitation, infrastructure, education, information technology, and livelihood. Ato Ilonggo. Uswag Ilonggo. I am Rabia Oksanya Mateo, your Miss Universe Philippines 2020. Visit Iloilo Business Park. Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira, Iloilo, matahong na banwak ko. Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira, Iloilo, matahong na banwak ko. Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. One Dinagyang, one Iloilo, halad kay Señor Santo Niño. Ini si Congresswoman Jamjam Baronda, gugma ko, hope mo. Hala, Bira, Iloilo. Viva, Señor Santo Niño! Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. You're still watching Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo. And our next tribe is from Haro National High School. Let us watch the documentary of Tribo sa Lugnon. Tribo sa Lugnon started to join the Dinagyang was in 2004. Now, some of the crowning glory of Tribo sa Lugnon was in 2016 when the Tribo sa Lugnon won as the grand champion for the Ati competition of the Dinagyang Festival. So from then on, Tribo sa Lugnon had tried its best to maintain the crown for the glory of Haro National High School, Tribo sa Lugnon.
Wala sila kabalo nga sa likod sang kada Hala Bira, sa likod sang kada Viva, nagapanago ang pinasay nga kusog sang tribo. Ang amon nga kusog halin sa pagtulod, pagpatek, pagkiay, pagtikang. Ang among kusog halin sa pagutom, patuyo, pagkakapoy, Ang amon kusog halin sa pag-abyanay, pag-amliganay, kagdebosyon. Ang kusog nga rason sa paglid-on kag pagpadayon sang tribo sa lubnon. Tribo Salugnon won on 2016 and 2017. Let us watch what it takes to be a champion for 2 consecutive years. Again, the performance of Tribo Salugnon.
Wow, what a spectacular performance from Tribo Salugnon. Moving forward, our next tribe is from Tuchateg Ana Rose Foundation Integrated School. Tribo Hugpunganon. Agin suguran sang tribo Hugpunganon. Amo ang bunta talanit nga gin-unite sang schools and barangays. Ginsugod sa 2017 ang tribo bunta talanit kag pakadto sa 2018. Then 2019 ginhimo siya sang barangay nga tribo Hugpunganon. 95% kami nga student gidi sang mga tagalanit. Pag 97% siguro puro gid baguhanon sa patag sang Dinagyang. So sa una, dance master lang ko ni isang tribo. So sa subong kay nadula na tong amon nga choreographer, so ako nagali ang nagbulos. So far okay man ang di ang amon na practice. Hindi kinay may mo nga may mga gamay nga mga problema, pero kaya na mo na. Like sa amon nga ngalan sa amon nga tribo Hugpunganon, so ga-unite kami as ano is teamwork namon. Last 2, skip 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4, and 1. Ang role ko diri sa among tribo is squad leader sang mga babae. Siguro ang ma-compare ko last year sa Sineno. Last year is okay man siya, pero actually siguro subong, though more on confident naman kami sir, no? Di na maway naman kami gahuya-huya, hindi pa sa last year. Nga daw, syempre first time naman or second time nga nag-intra. Pero subong okay naman siya actually, kaya ang na-boast naman ang self-confidence naman. Ako gali si Daniel Paul Elosendo, kag-membro sa Aita community. Salamat dito ko nga naka-intra ako sa amoning tribo Hugpunganon, kag daw man ako nakilalahan, kag natunan, kag na-experiencean sa amon nga sa ilang natudlo sa amon. Drummers namon is 60, composed of 60, and warriors is 48 and 40 backup dancers. Nag-intra ako din sa tribo kay itong gusto ko mag-drum kaga ako yung dala ang babam kagong. So bali nga ako nga role sa tribo ano magatagid sa akong manami nga tupar para sa mga nagasaot. Join ko din kay amo na ang nilig ko mag-intragit sa Dinagyang. Ako bilay ka gabulig bale sa yung music para mag-improve yung music gabulig man dito sa mga hindi pa kabalo nga mga baguano. Bali, ano ko na di, 2 years, tapos muna may mga award man sa Katagman Festival. Wala ito kagi drummer sa Dinagyang, bali amo na yung tudlo, subong 2 years, 2 years pa lang mga bata, dari mga mga baguanon gid. Bali sir, gin buligan, gin vlog yung hugpungan niyang tribo. Barangay lang pero muna nakaya man ma-perform sa Dinagyang 2020. From community and school, gin-unite siya, muna siya ang ginatawag nga paghugpong sang komunidad kag sang katawhan sa barangay kag sa eskwelahan.
Now, let us watch the performance of Tribo Hugpunganon.
madamo pa sang dapat bantayan. Magabalik ang Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo. Hala, Bira, Iloilo, mabukal ng ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Iloilo Dinagyang Digital 2021 Pamukaw sa Virtual Opening Salvo is brought to you by Iloilo City Government, Iloilo Provincial Government, More Power Corporation, JS Laison, Uswag Ilonggo, Mega World Corporation, Metro Pacific Iloilo Water, Metro Iloilo Water District, Metro Iloilo Bulk Water, and Panay News. Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira, Iloilo, matahong na banwak ko. Hala, Bira, Iloilo, mabukal ng ngalan mo. This is Mayor Jerry Treñas inviting everyone to the virtual celebration of Dinagyang 2021. Witness and hear the drumbeats roll with Pamukaw sa virtual opening salvo, 5 p.m. January 15 via our official streaming platforms. Celebrate our culture and religion as Dinagyang Festival goes digital on January 24, starting 7 a.m. One Dinagyang, one Iloilo, Hala kay Señor, Santo, Niño. This year's unique Dinagyang celebration is a clear manifestation of the resilience of the Ilonggos. Dinagyang Festival has shown to the world that it can survive the challenges that come along the way. This is because Dinagyang Festival is not just about fun and revelry, but a testament of our devotion to the child Jesus. The province of Iloilo fully supports the celebration of Dinagyang Digital 2021. Viva Señor Santo Niño! Smart Gigamania is giving back to those who've given warmth, who've given passion, who've given their all. So download the Smart Giga Life app today. Get instant weekly freebies, a chance to win awesome weekly prizes of smartphones, and 1 million pesos. And the grand prize of 10 million pesos. So you can give more hope, more joy, more love. Giga has never been more rewarding. Download the Giga Life app today. Hala, Bira, Iloilo, mabukal ng ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. And we are back! Ano bala ang dason naton nga tribo? Tribo Panayanon. Lantawon ta ang ila documentary.
Ang kabulay arang gina. At the end of the day, taran-taran kita blessed, taran-taran kita solve sa taran-taran yung gusto natin. The golden charm ang binipanayan. This year, ang preparation namin and ang concept namin is na in compare sa previous concept or production namin. This is the unique concept for this year. So, isipan ginamon how to go about this production, knowing this is the experimental on how to produce and how to showcase Dinagyang in 360 degrees. Walang ginaisa ng concept, so wala pa lang Dinagyang may concept na po for next year. From narrative, gina-transform ko into dance. Actually speaking about kabudlay, in general, grabe yung kabudlay, but sobra man ka namin. Why? Because damong aspect i-consider mo. Una, ginais ang training sa mga bata. Second, ang financial aspect. Third, ang attitude sa tanan-tanan. Sa process, kadamo sa mga involved. No? Sa artist, we have the dancers, we have the musicians, we have the propsmen. In terms of the school, because based kami sa school, which is the Iloilo City National High School, this Panayanon na base. So we have the staff, no, kadako na sa committee nila in terms of solicitation, sponsors, in terms of costume making, in terms of snacks and food sa mga bata, even first aid and medic nila, aramanda. Isa namon nga pinakahaligi isaran is of course the government, the city government, and the Iloilo Festival Foundation, which is amo ginayan nagahatag sa arm sa Taranya tribe, especially sa Panayanon. Mas namin daan nga ang artist involved gid sa mga festivals bla. Siyempre kami mananggatag sang pabuwi sa sa Dinagyang. Since ang gamay ko, hindi pa ko sa Dinagyang. Gindakuan ko na yung mga silonggo man mo. Kanang nga elements niya, yung gamitan naman native, mga lanot, ang mga baka, buri, mga material, mga product man sang Iloilo. Dugay lang gawa, mag-conceptualize, magpanumdum kung paano may connectanan la. Alin sa utok sang choreographer. Dapat makonect ka sa storyline yung para buo sa tulokon. May balantayan sa Panayanon na. Ikaw, musical director, dapat kabalo kaging magpresensya. Kabalo kaging mag-intindi sa mga drummers man. Dapat kabalo ka man mag-command kung ano ang tsakto, kung anong hindi tsakto. Bali sila subong, bali mga more than 190 plus dragon naman sa mga past humans, pang instruments, good. Kaya nga amon nga drummers, hindi lang sila nga tag 60 kabilog, sila subong tag 200 sila kabilog. Kaya mo na problema mga drums. Di ang ginaproblema, kwarta. Yung technique namon, sa salog lang kami ga-practice. Kulang gid ang instruments mo. Nadiragid kami nag-struggle, gid nga pila ka months nga praktisan, na wala drums. Pero sadya sa kiti nang na-overcome man bala ni mo gusto man ipagwakon ng music, na man happy ka man. Nami man siya pamatihan sa Dulungan. This year is the most numbered participants so far. Sa 28 years ko sa Dinagyang, in the whole duration of presentation, there are 500 plus moving together in the 50 by 60 feet
wide performance area. This year, because it's the last big bang of our tribe manager and principal, and she will be retiring soon, no? So din full force kinamon ang possibilities na magnaming presentation to grab the championship. Nga nagadaog kami, nga naganaming presentation namon, nga naga-survive kami. Bisano kabudlay to look for sponsors, to look for financial preparation or assistance. Isa lang ginamahambal na mo for the whole. This is for devotion for Señor Santo. Actually, trio pa na yan is the trio pa na yan without the man or the man and the women behind sa naming production. Nakita lang na premi ang performers but the man and the women men behind. Amo na sila ang arm, not only the dancers itself na nag-perform, but the man behind sa likod sa pinakanaming production this coming Dinagyang 2020. This tribe won 3 years in a row from 2013 to 2015 and won again in 2018. Ari na ang ilang performance last year. Tribo Panayanon.
That was the world-class performance of Tribo Panayanon. Next in line is Tribo Baybayanon. Let's watch their documentary. Tribu Baybayanon, if we're going to talk about the history of Tribu Baybayanon, it was found out 2003 with the name Tribu Binhi, and nag-start din siya daw, gamay lang siya nga crowd, gamay lang number of warriors from different principals. Ang Tribu Baybayanon ang nakaagi ng intras ang 2015. Kag ang kalabanan nga daog nila naga-garnered na sila sa award mo sa 4th runner-up. Kagi man nanging best in street dancing. So bali ang asset gid bali sa Tribu Baybayanon ng mga nami nga mga dancers nga halin lang diri sa palibot sa komunidad. Ay kambaking kami nga tribe, so mostly half sa among nga warriors is alumni. So may mga work na sila sa kwan, so makapractice kami. Ang call time naman is 6 o'clock gid kay nag-obra sila. Hindi na rin mag-join ang Baybayanon kay gamay ang school, gamay pagkalisay sa Kapasan School, kaga kapay masang kapisahan. Matsubong nung nag-unite mga kami tanan, ay gusto sa kabataan na mag-perform din na mabalik iwat ang Tribu Baybayanon sa top 5. May potential. Ang eskwelahan may potential tungod may mga madamo nga mga dancers, performers ang eskwelahan. Kag well supported sa komunidad. Okay, ang preparation namon subong sa Tribu Baybayanon, siyempre kay mo sa production, hindi man ikawan ang kakapoy, ang kulaw, siyempre ang ugtas, pero ang ugtas ng patient mo makita mo lang ang madula ang kakapoy tungod sa indikasyon sa kabataan, wala nga alam siya kakapoy, isang wala sa pamahaw, at yung sige kulang kami budget, makita ang mabusigin nila. So ang amon ang motivation sa kabataan, ang discipline lang, kaya ang Baybayanon nakadala sa top 5. So nag-encourage sila sa mga alumni na nag-join subong. Pero ginasituit natin na maximize nato ng inuras sa pag-practice from 5 to 10. Kasi mo na ang mga pagkakon sa mga kabataan, ang mga komunidad ay nag-provide, mga teachers. Ginasituit naman nga ang dinagyang nga mga practice wala na apektuhan ang academics ng atong kabataan kay may regular class kikitaya from 7:30 to 5 o'clock. So daga start lang ang practice 5 to 10. Siyempre, abi nyo kung makita nyo da nagakumatan ako sang practice, kagamay lang gid sang area namon kita nyo man kagamay gid sang area, so to hindi mo gid makita pala ang full nga performance. Pero sang blocking namon kag pag opening salvo, maski ako kumakambal gid nga may it really makes an impact to the people ang Baybayanon subong. Ang Tribu Baybayanon daw something isa ka lugar nga daw lapit kami sa baybay ang pagliog yun sa komunidad, ang pagliog yun sa mga maestra, sa mga estudyante, kag ang kooperasyon sang tanan amo na ang natawag nila nga ang Baybayanon gid nga word nga baybay gid kami nga area gid jay. So dira kami ka pangabuhi, dira man day ang amon nga area nga daw gindakuan. So mostly ang baybay gid ang amon nga gina-focus sa kalaparan.
you have it, the story of our tribe from Melchor L. Nava National High School. This time, lantawan nato ng ila performance last year, Tribo Baybayanon.
Well, that was Tribo Baybayanon. When we come back, we will be watching the tribal stories and performances of our last two tribes. So stay tuned. Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon. Iloilo Dinagyang Digital 2021 Pamukaw sa Virtual Opening Salvo is brought to you by Iloilo City Government, Iloilo Provincial Government, Congresswoman Jamjam Baronda, Department of Tourism, Metro Pacific Iloilo Water, Metro Iloilo Water District, Metro Iloilo Bulk Water, Co. People of Rojas City, kaunta sa Rojas City, and Mayad Studios. Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira, Iloilo, matahong na banwak ko. Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Constant developments. Emerging industries. Non-stop innovations. More Power Iloilo is more than ready to give this ever-changing city the power it needs. Because power fuels productivity, and productivity fuels progress. Ilonggos united as one. Uplifting lives through business, employment, health and sanitation, infrastructure, education, information technology, and livelihood. Ato Ilonggo. Uswag Ilonggo. I am Rabia Oksanya Mateo, your Miss Universe Philippines 2020. Visit Iloilo Business Park. One Dinagyang, one Iloilo, halad kay Señor Santo Niño. Ini si Congresswoman Jamjam Baronda, gugma ko, hope mo. Hala, Bira, Iloilo. Viva, Señor Santo Niño! Hala, Bira, Iloilo, mabukal na ngalan mo. Sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon. We're back here at Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo. Our next tribe is Tribo Dagatnon. Let us watch their story. Actually, Tribo Dagatnon started as Tribo Sigabong 5 years ago. During that time, it also garnered one major award as third runner-up, aside from Best in Costume and Best in Discipline. Of course, ang planning started siguro mga August or September, pero ang actual nga nag-sit down na ganyan, nag-start practicing the mga late November. Tribo Dagatnon is an ATI. A for advocate. We advocate preservation of endemic species. T for team player. Si Tribo Dagatnon is willing to work with any committee, with any office, with anyone basically. And lastly, I, Dagatnon, is an innovator. So Tribo Dagatnon is the new breed of ATI. We are advocates, team players, and innovators.
sa amon mabudlay mag-handle sang isa ka tribe kay sa pila kami kabilog sa artistic team do apat lang may ara kami nga daw almost 300 plus performers including na mga propsmen amon sir. So dapat lang gid sang hugot nga pagtuo kay Santo Niño, self-discipline mo man sa kugalingon mo kag kung ano ang dapat mo nga obligasyon kag ang responsibilidad mo kay hire ka sang imo nga eskwelahan, gin-hire ka sang tribo, so dapat mo man na iya tupagon. Nag-start ako sa 5 years old kag nakita ko si Tito gain sa Dinagyang na tapos gusto ko magupod sa iya saot. Hi, ako gali si Carl James, 9 years old, grade 4. Kag ang pinakabata na dancer sa tribo Dagyang. Ang akon mga struggles, ang akon nga pagpulaw, kay may klase pagkabuas ginabalance gid maayo. Kay may ano mga mister mo may time management kung nga ginasunod. Kumbaga ang time sang academics ko ara sa tanan sa aga. Then pagkagabi mabaka-baka kami na practice hasta nga ma-build up ang imong karakter. Ang pinaka-major namin nga challenge is attendance ng mga kabataan because kadamo sang events may sa amon nga area, fiesta sa Kalaparan, fiesta diri mismo sa district sa Villa. Ang bata nagakabuyo nga magkuan sa event. So nag-ubraman kami sang ways to lure them back para mag-attend sa rehearsals. Actually, ang akon nga motivation sa akon nga kaugalingon, nga malampasan ko ang tanan-tanan nga mga challenges sa akon nga ginatudloan, isa lang gina. Kung palangga mong imo nga passion, tanan may solusyon. Sa pag-start ko sa na-learn ko ang discipline, enjoy kag nag-improve pagid akong dancing skill. So sa subong, happy gid ako kay may mga bag-o man ko nga kabataan nga gin-build up kag ang attitude maipasa ko man sa ila. Ang ginapasalamatan ko ang ako nga trainer nga si Sir Brian kag ang Santo Niño kag sigad kay gingaan ako amo nga talent nga pwede ko i-share sa iba. Just compete with yourself. Try to outdo what you did last year. Inspiration, it's really just what more can we do. Nagapasalamat kami sa Ramon Abansenia National School sa pag-atipan sa amon diri, sa pag-welcome kag nagapasalamat man kami kay Señor Santo Niño sa guidance nga ginahatag niya sa amon para matapos ang amon nga obra. Win or lose, Dagatnon will still be Dagatnon because we are not in competition with anyone but only ourselves. So, wala na kami galantaw sang win or lose. Ang amon lang is to aim for excellence. Thank you. Padayon na gid dinhi. Let us watch the performance of the Pride of Ramon Abansenia Memorial National High School. Tribo Dagatnon.
down to our last but not the least tribe, our last year's champion, Tribo Pagidait. Let's watch this. Ako gali si John Paul Sotero, ang sa ka-estudyante sang Lapas National High School kag tribe leader sang Tribo Pagidait. I'm Ethel Henny. I'm a business lover, and in fields of art, I really love dancing since elementary and high school. Ako gali si Romero Francisco, job ako bilang isa ka on-call waiter, tapos kung gabi, kamo na nag-rehearsal sa dance master sa Tribo Pagidait. From the top! Matunog nga lagbong sang mga drum. Kasunod sini, nagabagrong nga siniyagit. Tabon sang trapal, tago sa kadaman, paspas sa pagpraktis. Ang Tribo Pagidait. Ang Tribo Pagidait was the first tribe to garner the Grand Slam Championship in Dinagyang Festival. Kami diri sa Lapas, ang amon nga pagpatigayon sang amon nga pagpreparar sa sining Dinagyang 2020, peaceful, smooth. Kay tanan kami nagaintindihanay, nagaistoryahanay, upod man sang amon mga sponsors. Subong ang amon yang mga performers in terms sa behavior, disiplinado sila kay manami sila magdala. Tuig 2015 sang una nag-intra si John Paul sa tribo. Sa bata niya nga edad, natun-an na niya mga responsable nga leader. Bilang isa ka tribe leader, budlay man sa pero kinahanglan kay bilang isa ka leader na mo gidanon mga tinaw mo ang bantayan kag alagaan. Isa ka maayong nga ehemplo sa kabataan sang moderno nga panahon. Aga tagabugtaw ko adto ko sa eskwelahan tapos paghapon pulik diretso ko sa balay ga bulig pangtuog luto natunga lang oras ko obra practice lang. Di makabulan pa lang sa subong sang nag-umpisa ang negosyo ni Esil nga beauty salon. Pero bisan anuman kasako, naghatag si Esil sang panahon para sa hilig sa pagsaot kag sa iya debosyon. Doing my job at the same time joining Dinagyang Festival is the way for me to test my stamina and my endurance as well. And it is really about devotion and faith in Santo Niño. Debosyon man kay Santo Niño ang rason kung nga ato ig-tuig nga nagaserbisyo si Ronel sa tribo. Kung nga una ako nakimpo, kung nga bantay bata, kagabi, na-practice ko din, debosyon ko yun, hindi na sila nag-intra ko nga para magdaog, bali panata ko na nga every year, nag-join ko sa Dinagyang. Last year, we had very good team as well, making us the first runner-up of Iloilo Dinagyang 2019. This year, we hope to achieve what we want to achieve. We're doing this for the greater glory. Si John Paul, Esil, kag Ronel, ang Tribo Pagidait. Pasulit-suliton man halin sa umpisa, kapuyot man, tuyuhon, o kon mainitan, nagasaot hindi lang para sa kampyonato, para sa ila, ang matuod nga kadalagan, amo ang pagpalapnan sang paghidait sa tanan.
Dinagyang 360 was their championship comeback after their three-peat from 2008 to 2010. Now, let us watch the performance. Once again, Tribo Pagidayit.
Those were the stories and performances. Please stay tuned. Hala, Bira, Iloilo, ipabukal ng ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Iloilo Dinagyang Digital 2021 Pamukaw sa Virtual Opening Salvo is brought to you by Iloilo City Government, Iloilo Provincial Government, More Power Corporation, J.S. Laison, Uswag Ilonggo, Mega World Corporation, Co, and Panay News. Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira. This is Mayor Jerry Treñas inviting everyone to the virtual celebration of Dinagyang 2021. Witness and hear the drum beats roll with Pamukaw sa virtual opening salvo, 5 p.m. January 15 via our official streaming platforms. Celebrate our culture and religion as Dinagyang Festival goes digital on January 24, starting 7 a.m. One Dinagyang, one Iloilo, Hala kay Señor, Santo, Niño. This year's unique Dinagyang celebration is a clear manifestation of the resilience of the Ilonggos. Dinagyang Festival has shown to the world that it can survive the challenges that come along the way. This is because Dinagyang Festival is not just about fun and revelry, but a testament of our devotion to the child Jesus. The province of Iloilo fully supports the celebration of Dinagyang Digital 2021. Viva Señor Santo Niño! Hala, Bira, Iloilo, sulong sa pagbago. Hala, Bira, Iloilo, matahong na banwak ko. Hala, Bira, Iloilo, ipabukal ng ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Hala, Bira, Iloilo, ipabukal ng ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Viva, Señor Santo Niño! Viva! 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 Kamusta mga kapuso? Kumusta ka mo da mga kasimanwa? It's that time of the year again when all Ilonggos everywhere gather together to witness the annual spectacle centered to the devotion of Santo Niño. An event celebrated through dancing and merrymaking, telling the stories of the Ilonggos. Gani, magakilit anay kita dira. This is your kapuso, Rocco Nasino. And this is Rabia Oxania Mateo, your reigning Miss Iloilo and your Miss Universe Philippines 2020. And we are your hosts for Dinagyang Digital 2021. Viva, Señor Santo Niño!
for now, that was our Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo. Thank you very much for joining us. Again, I am Kate Chavez. And I am your Miss Iloilo World 2020, Ann Palmares. Hala, Bira, Iloilo. One Dinagyang. One Iloilo. Halad kay Señor Santo Niño. Nakilala ka sa matahong buluhaton ang imo nga dinagyang kang imo kasadyahan padayon nga ginapasidunggan himuon ko ang tanan nga masarangan isinggit ko sa bilog nga kalibutan kita mga Ilonggo tunay nga Pilipino mapisan kadtong kanon nga mga tawo hala bira Iloilo sulong sa pagbago hala bira Iloilo matahong na banwa ko hala bira Iloilo ipakukal ng ngalan mo sa tanang nga panahon ikaw ang palanggaon hala bira Iloilo sulong sa pagbago hala bira Iloilo matahong na banwa ko hala bira Iloilo ipakukal ng ngalan mo sa tanang nga panahon ikaw ang palanggaon hala bira Iloilo ikaw siyudad ka probinsya hala bira Iloilo na pun ang kasang kasadya hala bira Iloilo itipong ang kalinungan